Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد. Sininna tomatoa malebbikku, makkutoparo silessureng malebbikku, iya engkae pada namasei ri Puang Allahu Ta'ala. Tajallupa toi memeng pakkolingi tanra araja sukkuruketta lao ri sisi arajanna Puang Allahu Ta'ala. Tuhan yang telah menciptakan kita, Puang iya pancajingngi linoe lollo lise, yang tiada hentinya memberikan nikmatnya kepada kita sekalian, baik itu berupa nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, dan yang paling utama, yang paling penting ialah nikmat iman dan takwa. Natanengetta teppe Puang Allahu Ta'ala, nawerekki pappinyameng teppe Puang Allahu Ta'ala, sehingga pada engkaki ringengi watakkaleta, tupu kassaratta untuk manuju lao ri bola mapaccinna Puang Allahu Ta'ala. Pakkedde'i seddie kewajibatta sebagai ata, iyanaritu sempajang subutta nasibawai berjamaah. Makkotoparo paimeng salawat dan mappasalama sukku ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah membawa umat manusia dari alam kebodohan, dari alam kegelapan menuju alam yang terang benderang dengan satu konsep, ad-dinul Islam wal iman, agama asellengengnge nasibawai teppe. Sininna umma selleng malebbi yang engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Magi nengka riaseng ad-dinul Islam wal iman, sellengnge makkotoparo teppe'e. Nasaba yang namanya agama Islam, segala undang-undang yang telah diatur di dalamnya harus disertai dengan takwa. Engka pekoritu teppe'na seddi ata nawedding namalomo napajokka iyaro undang-undang engkae napaturu Puang Allahu Ta'ala. Contona, sekke'e. Onna wenni purani ibahas sebagian dari pembahasan kita masalah zakat. Nalenna summa barakkai, upuminasasi sambung pembahasan ta onna wenni yang sempat tertunda karena terbatasnya waktu. Saba iya sekke'e tennia parentana Nabitta, tennia parentana anre gurutta yarega ulamata, tennia passurona ustaz yarega pak imam makkotoparo pemerintah. Naiyakia yang namanya zakat perintah langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onna wenni purani rampengki dalilena saisa, makkukue coba kita buka kembali surah At-Taubah, surah ke-9, juz 11, halaman 203, ayat 103, bagian kanan tengah. Napanessangki Puang Allah Ta'ala ri lalenna aya'e, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa tusalli alaihim." Nasuroki Puang Allah Ta'ala pessui saisanna sekke'na waramparatta. Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, wedding mani iyaro nassabari mapaccingi waramparatta. Aga sinaseng Puang Allah Ta'ala, wa tusalli alaihim, narekko engkani pura pessui matti, ello doangengngi, ello doangengngi mabbarakka waramparanna, ello doangengngi mapaccing waramparanna, tattamba dalle'na. Iyanatu biasa narekko mappatarima sekkekki, narekko pura natarima Pak Imam sekketta, mappalani mello doang. Mello doangenni aga nabaca? Doa-doa yang bisa iweddingnge patarakkai dalletta, pabbarakkai atuo-tuongetta, dan lain sebagainya. Pekkoni carana narekko de issengngi mabbahasa Arab e, mello doangengngi tauwe. Appalani nato mabbahasa Indo, yarega bahasa aga issengnge. Bahasa Ogi jaji mato, bahasa Jawa jaji mato, bahasa Inggris jaji mato. Idi mani. Mabiasa to naseng Ustaz, engka tau ita, nabaui ta yolo, najujungi ta yolo, nalai berre'na nakemma najujungi, pura demmo najuju sipua lindona, yarega narekko massekke nasibawa di, sappa yolo passorong, nasorong yolo, yarega demmo dui e, nabaui, engka to taro kodong cilinna, mega rupanna, parenta Ustaz. Nabaliwi agamata makkeda tennia parenta nayakia tama ko ade'e. Jadi, pappakalebbimi asenna penghormatan terhadap apa yang kita zakatkan. Pappakalebbimi lo pole ri assekkerengnge. Narekko de ijama Ustaz, essa maga sekke'e, essa sekke'e. Engka si makkutana makkeda, narekko palenna massekke pittaraki umpamana, wajiga iyaro akad-e, appattarimangengnge. Tatarimayang assekkekku marana marindo makkiappu marinene makkiappu tu dan lettu sebagainya. Wajiga? Nabali agamata, iyatu tennia wajib, nayakia sunna'mi. Jadi narekko sunna, narekko ijamai, de'na magaga, narekko de ijamai, de'na magaga, lolongemmi appala narekko jamai, nasaba sunna'mi. Mega to sai de nasesekkekku, nasaba naseng de naleka kesempatan paimeng untuk paterimai, nappa ki loppa wi makkeda apa, kena gettani tauwe. Ah, de na magaga. Nasaba coba kita itai bagian-bagian laingnge. Di Malaysia, umpamana ko Malaysia, Bu, nasaba negara modern, maju tauwe, de napake tama siruntu paimeng, aga pale cara pessu sekkena, pake kartu gesek. Nagesek ni tau sekkena. Seandainya wajib iye appaterimangnge, na mega to de nasesekkena ko Malaysia, pekko carana mabbicara sibawa mesin ATM e. Nagesek kartunna, kayak sekke ko mesin ATM, paterimayakki, de na gaga. Jadi, iya tempat termasuk sunna'mi, sunna'mi. Adapun ibau iya, kome appakalebbi, penghormatan terhadap uang, terhadap beras, adatna to yolota, pake-pakena to yolota. Wedding de ijamai, wedding mato de ijamai. Narekko lessei atekata, niat kita tidak baik, lessei, maka iya pa nasesekke ko narekko jujung maga, berarti tatambai kalau kita nasekke. Nah, iya mau parellu naseng ko panritata, iyanaritu niat. Niat dalam berzakat itu masuk dalam kewajiban, sara-sarai niat, niat berzakat. Tapi dalam atina, dalam atina. Sininna masalah malebbi engka yamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Iya sekke'e tujuanna, engka tujuanna paturungi Puang Allah Ta'ala, naparentangki. Ada makna yang terkandung dalam perintah zakat itu sendiri. Jadi, jangan pernah berharap atau bermimpi makkeda narekko ipessu i sekke'na warang paratta, ipessu sekke'na watakkaleta, engka koritu nakurangi warang paratta. Tidak akan berkurang sedikit pun, magi tattambah warang paratta, mapaccing topa warang paratta, dan keberkahan harta kita juga akan kita dapatkan. Sehingga seddie kallolo pergi menghadap kepada gurunya. "Wahai guru, apa sih tujuan zakat itu? Aga tujuan sekke pittara naseng? Maga si nengka yaseng sekke pittara? Tenniaga naseng nakurangi warang parang, coba narekko 10 ki sibola, siaga memanni, siaga memanni litere ipessu berre'e?" Makkedai to panrita gurunna, "Sekarang musim hujan, esso ko mitai bunga-bunga." Messuni lapong santri, anak-anak muda tadi messui. Nita gurunna, napogau iyaro bunga-bunga, dia pangkas itu dia punya bunga. Napangkas bunga-bungana, natebbangi, maka minggu depan kembali lagi ke sini. Lesu nasappa matu. Satu minggu, engka tomani pemalesu, nitani, iyaro bunga-bunga purae nateppe onnangnge ulunna, engkai cokko maccolli malolo makessing manyeta pero tuo daunna. Makkoni umpamana sekke'e. Nipatallaui iyaro anu rota-rotanna waramparatta. Di dalam harta kita, semalam kita sudah sampaikan, dalam harta kita itu ada sebagian bukan hak kita. Hakna fakkere'e, hakna miskingnge. Engka to sebagian dari harta kita. Sininna masalah malebbi engka namaseri Puang Allah Ta'ala. Sehingga iyatu ayat-ayatna passekke'e kebanyakan ipasisambungi sibawa sempajangnge. Nasaba memang makna yang kedua, jadi yang pertama tadi itu mensucikan harta kita, wedding napaccingi waramparatta, wedding napabbarakka waramparatta. Yang kedua, zakat itu juga mampu mengantarkan pahala puasa kita. Ya to sidi biasanna pina macawe malleppe tau ya, apa ke pina sibuk massekke, sihala-halangi ni. Wenni takbirang, malam takbirang, napi to si jokka messangi berrenna tiba Pak Imam Muhammad, sihala-halangi ni. Sihala-halangi. Makkeda barakka, Ustaz, na de'na barakka kalau sihala-halangi ki. De'na barakka. Bakka mana senna. De'na barakka. Kemudian yang kedua, narekko terlambat ki pessui sekke pittarata, terlambat tu nabage petugas sekke'e. Di mana itu pokokna tegi-tegi monro makkotoro mita. Mancaji tradisi dari masyarakat yang makkeda, wenni anu pi, wenni takabbere pi, dimi la ilaha illallah, panrasa ni Pak Imam. Napanrasa ni Pak Imam, nappi melo susungi katobbana, nappi lo murusui indo anakna, engka ki siti passekketta. Jadi semakin cepat semakin baik, magi wedding ammani magatti nabbagengeng iyaro panitiae aga pura assekkekengnge. Onna wenni pura tu narampengki panitia masigi'e, diumumkan semalam makkeda batasna wedding ammani malam agaro terakhir, nasaba meloni bagikangngi panitiae. Jadi makessing tu narekko masiga-siga matoki. Memang engka dallelena makkeda afdal ipessui sekke'e narekko wenni takabbere'i, makessing akkoro. Tapi narekko sappaki barakka, isappa tu tegi wedding sipalomoyaki, saling mengerti. Saling mengerti. Nasaba rupa tauwe pada lain jama-jamanna. Pada lain jama-jamanna. Sukkuruki mita di pakkampota koe nasaba megana makkaru-karu munri. Dia sudah memahami, napahami makkeda, oh, tamangki tu wenni alleppereng tiwi pi. Biasa onrong laing onrong Muhammad. Pokokna natutungeng tama bani paiman narekko ni takabbere'i. Engka manenni nappi ni samana berre. Nappi ni samana. Sininna tomatoa malebbiku yang kere naseri Puang Allah Ta'ala. Jadi ada ki nengka mite makkeda, oh, makkoi. Nasaba narampe agamata, narekko pale, tania to wajib, tania to hukumna wajib, narekko megai akkasolangenna, mudaratna, apabila mudaratnya banyak, makurangi keuntunganna, makurangi decenna, maka tinggalkan, nasaba magai megangi salana naiya decenna. Narekko tania wajib, narekko tania wajib. Nah, yang narekko wajib harus sih. Nah, iya pattappa sekke'e tania to wajib, tinggal wajib, boleh takabbere, tania to. Tania to. Nasaba mega jana, jadi wedding isele wettunna, tasele wettunna, tega wedding ne, de nasigala-gala tau. Idi de to natappari-pari, nasaba narekko wenni lapparengngi malam takbirang, nappa kilo mattumbu, pakessingi tumbutta, arangi tumbutta. Nappa kilo nasu manutta, loki siti passekketta, pada sihalangi. Ini yang kedua tujuan zakat. Yang ketiga, weddingngi napareppesiwi atai lao ri puanna. Orang yang mengeluarkan zakat fitrah itu sekke napessui, dia akan lebih dekat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macawe ri sesena puanna, nasaba magai napakkedde'na parentana puanna. Napakkedde'na aga pura nasuro Puang Allahu Ta'ala dengan ikhlas, maka dia akan termasuk golongan orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma perlu ripaham, mabiasa idi kurai passekketta, na de rekeng-rekengi. Yang perlu dibilang-bilang, siaga ki sibola, iyanatu biasa paccatae natanaiki, siaga ki sibola, oh, lima ka, siaga litre ki siaga berretta, karutta. Sikue, nappi tu natamba, aku genne mui, alhamdulillah. Lebbi palenna sukkuruki, mantaji pasidekkai, mantaji infaki, kurangi, nauzubillah, mantaji paccallai. De tu magaga lebbi, de tu magaga pas. Nah, ako kurang de nawedding. Irawenni. Itu pasal dicatat, maga untuk sipannessai, aja kamana yaseng aleta massekke, na massekke mi pale. Cedde mi tu bawang kedona, nah, sekke matu, ternyata kurangi sekke ipolena, sekke ipolena. Sininna masalah malebbi yang kira masih Puang Allah Ta'ala, nasaba waktu membatasi kita, makkoni kapang riala ada siparengngerangengnge, narekko kamu pada macakka ri tujunna aga pura icarita ibicara, wello perlu di maneng, arokiki, nainappa tapattama lalenna cellingangnge, narekko ulle paling bali pakkutanata ubaliki, narekko de pale isseng pakkutanata wakkutanangekki ri anre gurutta, saya akan bertanya kepada ulama. Makkoni riala ada siparengngerangeng, mammuare napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala, makkotopo sining jama-jamang linota napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, napapassri sibawa appalang-appalang malucu-lucu ri sesena, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.